Küba devriminin lideri eski devlet başkanı Fidel Castro'nun ölümü Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan birçok Kübalı tarafından sevinçle karşılandı. Miami kentindeki küçük Havana adlı semtte Castro karşıtları sevinç gösterilerini sokağa taşıdı. Haberi bu sabah uyandığımda aldım. Bir an inanamadım çünkü yıllardır benzer dedikodular duyuyoruz. Bunu kutlamamız gerekiyor dedim. Bir şişe şampanya açmalıyız, bir şeyler içmeliyiz. Açıkçası ben büyükannem ve büyükbabam için sevindim. Bize hayatları boyunca yaşadıkları sıkıntı ve acıları anlattılar. Fidel Castro tüm acıların sembolüydü onlar için. Onun ölümü bu sembolün ölümü demek. Acıların sonu demek. Ölüm haberine sevinen bazı Kübalılarsa Castro'nun şahsında gördükleri baskıcı Havana rejiminin sarsıldığı görüşünde. Buraya bir adamın ölümünü kutlamak için gelmedim. Halkımızı ezen tiranlığın sarsılışının başlangıcını kutlamak için buradayım. Kurdukları sistem çökerse mutlu olurum. Castro ya da başka biri değil. Küba özgür olduğunda mutlu olurum ancak. Castro'nun 1959'da iktidarı ele geçirmesinin ardından binlerce Kübalı Amerika Birleşik Devletleri'ne sığınmak zorunda kalmıştı.